Abo toktwi omo hai norok no nukbai khna de. Mo khe borok atkijak. Mo khe mokol kolnwi. Chwng si mothon the twi hayo. Hai de. De sagari bukur nong phunugwi le. Chaya sa chakha. Naiphiki de bongni. Mai toktwi da norok masa baikha. Malai masa ekho tini no first time. Bini bo phunuk di. Toktwi se bwswk naithok naithok. Phunuk bai di nong toktwi. Ika. Yang phunuk bai di nong toktwi rok. Ba, pura all se bo hai nadi te phunuk di gan tlang phunuk di. Phunuk bai di camera gana o. Toktwi si sadokjak na? Obo swnamani karon tam sakha di do. Abo Easter ek ongo, abo Jisu Khristo chini sumsokni bagwi thwima, thwiwi tei kwthwini simi mwthangjakmani bagwi. Adino chalaimani ta? Adino chwng chalaio. Tini wngkha Christian rokni bagwi belai tongthokmani sal tei khatungmani sal. Belai kotor sal, Jisu Khristo thwi bachamani tini saltamni salo thangwi bachamani sal. Aboni bagwi o jaga o kaisa kotor khe panda khlaijakha. Mo wngkha Gabordi Satukra. Tini swkang puila o media phainai rok no khakchangma sao. Tai oro chwng gathering khlaimani motha kaisa wngya. Oro motha 11-12 motha haino oro kuthum laio. Kuthummani karon wngkhlai Jisu Khrista Good Friday thwi thangmani tini wngkhlai tai waisa bachamani sal, Easter Sunday. Omo khakchangwi oro mwsamung Kaitorni kokbo pirnai, oro item poter pot chwng khlainai. Omoni bagwi oro chwng gathering kaisa khlaikha ta. Nang bumung khe sir? Ani mung Donwan Kaipeng. Para khe biyang? Ta para Musrai ang tongo tabok. Asol para nini khe? Asol para wngkhe Tuidu. Tuidu. Hingke no tam sanmung sagri sir. O Easter Sunday tam mani? O, Easter Sunday to Subrai Jisu Khristo Kalbari krus saka o thwi hakoro phobjakha. Bo joto sumsokno rujuwi hakoro phobjakmani yagulo bo kwthwi no mechenwi kwthang wngwi bachamani. আপনি কিছু বলবেন কি? বাংলা পারে, হিন্দি, ইংলিশ? হ্যাঁ, মিজো যাও। মিজো? No, no, no. Hindi, no Hindi? No Hindi. Mizo basa. Mizo basa. Mizo basa de, bono saka de. Mizo basa pun jesung kok sa de, ne. Singa. Aw, vawiin hian hei Easter Sunday hun kan hmang a, kan kal ngai lohna ramah, sorry, Agartala hei eng nge hming kha? Aw, Satapara hmunah Pathianin min hruai thleng a kan la awm hle a ni. প্রভু যীশু খ্রিস্টের পুনরুত্থানের দিনে আমরা মিজোরাম থেকে এসেছি এই ইস্টার সানডে উদযাপন করার জন্যে। তাই আমরা অত্যন্ত আনন্দিত আপনাদেরকে সঙ্গে পেয়ে। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে এইভাবে যেন আপনারা আস্তে আস্তে এই ত্রিপুরার অঞ্চলে আমাদের ত্রাণকর্তা প্রভু যীশু খ্রিস্টের সুসমাচার প্রচার করে যেন মণ্ডলী আবার অনেক বৃদ্ধি পেতে পারে, সেই আশা এবং প্রার্থনা করছি। আপনার নাম, স্যার? লালমিংথাঙ্গা, মিজোরাম থেকে এসেছি। Mizo basa dia, hobe ni? Kokborok pare ni? Kokborok Riang pare. Tini Jisu Khristo chini panda thwimon chwng tere thangmoni salo betha khusi ma tongo. Wngbawe boro chwng phaiwi miyakhi Ambassa o phaikhlaiye, miya Agartala phaikhlaiye, je nangmo o se chwng bo Jisu Khristo thangmoni kau ma salainai chwngle. Bini thangmoni rangma bai chini rangma milelai khe, chwngle sorgo o se kanai ba. Wngbawe bari khusi ma tongo. Aswk nongsto. Bumung khe sir? Lalthang Vunga. Para? Aizawl Hunthar Veng. Acha. Presbyterian Kohran. Belai kheno hambai, baksa buisio, baksa buisi yang khna norok. Hingke borok hingke dang kunu buisi liya da sakar sir nang kisa. Ani mung khe Reverend Lalmuan Kima Darlong, ang Agartala Amchoi Pastorate in charge, Presbyterian Church of India, Tripura Synod. Tini omohai program chwng khlaimani karon wngkha chwng joto swngchar gwnangwi chwng joto saimano Easter Sunday chini Subrai Jisu Khristo Good Friday o thwimani tini Easter Sunday salo thwimani mechenwi bachawi thangmani no tini omo program chwng palokmani ongo. Oro kwbangma motha bororok chwng Satukara o chwng phailaiwi kwrwngsa khe program baksa khe chwng khlailaimani ongo. Ani takhuk bukhuk song joto swngchar ha gwnang Tripura hasteni bororokbo ang sana muchungmani Jisu se kubui Kaitor, kwthang Kaitor, abo ang kwcharna muchungo. Hambai. Jisuno bwswk hamjak? Belai kheno hamjago. Jisuno sinimani buphuru bwswk balokha? Ang 2006 December 12. Aphuru ni simi ang Jisuno hamjagwi nai, Jisuno yachakmani. Ang tabuk 2026 wngkha. Kakhwna 18 khe 17 rok. Nwng bumung khe? Ani bumung khe Radharani. Para? Para hwnkhe khe Gabordi JS Colony. Jisuni romani karon tamo? Phola mwthangjaknani. Puila o, puila ni theke de Christian naikhe. Oh, puila ni simi ya. Oh, ang kaijak paini wngo. Tamoni bagwi Jisuno romkha? Chini phola mwthangjaknani bagwi chwng Jisuno romo. Bo sim da phola mwthang man na, tei kebo mwthang maya da? Tei kebo, bo sara kebo mwthang manai kwrwi. Nwng ba khe saiman? Saimano, Bible o swijak tongo. Angno mwthangnai, angno twlangnai hinwi. Abono bisas khainai chwng poito khaio ta. Nwng bumung khe? Ani bumung khe Rupusi Debbarma. O kokno khwnaui no Jisu mwthangnai hinwi khwnaui no o Christian wngo na? Christian wngo. Da, sagade, yang tino Easter Sunday o phai o program phai bom hai ma tong kisa sai khna gadi. Oro phai to belai kaham. Jotono tongthogo, joto borokno phaio, chini Jisu Khristo achaimani ta tini bo salo thwi bachamani ta. Hinkhe jotono phai tongthogo, joto nukha hinkhe jotono tong kaham tongbai khe jotono tongthlaio ta, o phai. Tini oro tam tam khlainai? Oro eko mwsamung tongnai, hinkhe jara gan rwchapnai, special borok bo tongnai ta. Nang bumung khe? Ani bumung khe Swarna Debbarma. Khe phadi, yang tiksa kok sani aligina, o jaga phainai rok bisingo. Sagadi sir, tini o pandano kitingwi tam sana muchung. Oh, belai hambai, chini Laibuma TV no. Tini chwng saimanmani hai, tinini sal wngkha chini bagwi Subrai Jisu Khristo kwthwino mechenwi kwthang wngwi bachamani sal. Lukurokno kobokna muchungmani khe bono Subrai Jisu chini bagwi, chini sumsokni bagwi Kalbari cross-o thwikha. Tei bo chini bagwi tongthai swnamnani bagwi bo tabuk chuknohao thangjak. Tei bo kiphilwi chwngno naphainai. Chwng swngcharni bororok tei o Tripura hani joto bororok Jisuno yachakha hwnkhe chwng sumsokni simi yokmani mannai. Aswk. O kok nwng boro nuk, boro khna? Obo chini Bible-o swijak tongo. Chini Bible-o no o kok chini bagwi swnamjak. O Bible swnamjakmani wngkha 40 jona diyarini simi obo swnamjak tongo. Aroni simi no o Bible swnamjagwi chwng o swngcharo bini kothoma kaham pinjakmani bisingtwi chwng saimankha. Nwng tamo sanmung sakhe da? Ang tei tamo sana belai hambai chini Laibuma TV no. Thaichungo chini dara bo sai thangkha. Tini chwng jotono saimano Subrai Jisu Khristo bo kwthwini mechanwi kwthang khe bo bachamani sal bo o swngcharo tei bo 40 din tongwi bini sagrirok bai nukjakmani. Tini hai jora bo kwthangwi achaimani sal. Belai naithotok khe phaijak dress bai mwsanani ready khe phaikha tamo? Single da mwsanai? Ehe, dol. Tam gan mwsanai? Sungda. Kanai, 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 kanai hwnmani. Abo tam basa? Riyang basa. Tini tamni bagwi aswk tongthok ano? Belai tongthok chini Subrai Jisu Khristo thwiwi chini bagwi thangwi achaimani ni bagwi chini omo tongthokmani sal. Thwi bachamani? Jotoni bagwi, hayungni bagwi, joto borokni bagwi le Subrai Jisu Khristo chini bagwi achai phaiphimani. Chini langma kwtalni bagwi teisa. Nini bumung khe? Protima Debbarma. Norok le puila da Christian na, puila ni theke da Christian na, ol da Christian nwng? Mane ang bujiliya. Norok ni life o agi norok khe wngkha chwrai phasing theke da Christian na khe tabuk da Christian nwng? Ang achai phuru simi Christian. Nini babu ama Christian na? Hwnkhe nwng mwtai tamo hwn saisi manliya ta na? Maya. Jisu no nwng bomo hai khe nuk, bwswk jora tei juisajak, bwswk jora tei hamjak? Ani langmani sai phano hamjago. Tamoni bagwi? Abo haino ta bo chwngno swnammani bagwi, haini bagwi hamjago ta. Nini bumung khe? Ani bumung Ringma. Para? Berjo. Hambai. Hwnkhe yang tiksa kok salai kheno phaikhe do. Sakha de pi. Tini tam khlainai nwng le? Chwng kwtal kha saimaya kho. Nwng Jisu no tamni bagwi romkha? Hamjagwi romkha ta. Kaitor ni bwsa hwnkha bono ma tharkha ta. Acha, belai hambai. Nal tam sana muchung sakha di bai. Tam kok kwchana muchung? Kok to tam kwchanai hwnma hai, tini to Easter Sunday jotono saimano Jisu thwiwi thangwi bachamani sal. Haini bagwi chwng kaisa oro preaching hai khlai laikha ta Agartala Pastor amchaini wngwi hinkhe joto chwng kothoma kaham khwnaya rok bo khwna sitwng hwnwi nai chwng kuthum lai nai khlai laimani wngo ta tini ni sal. Sir, belai naithok wngjak tini, chwla bo kaham. Mo bai teibo jik jik wng tongkha, raja hai sing tong sibole nwng ba. Belai hambai chini media rokno. Tini hai jorao chwng thansa khlai malai mankha. Easter Sunday ni salo chini Jisu Khristo soitan rokno mechenwi, kwthwino mechenwi kwthangwi phaimani o dino norok bai malaimani belai hambai. Jisuni bagwi tam sana muchung sakha tini, kisa public rokno tam sana muchung Jisuni somonde? Jisu hwnkhe to Kaitorni songdari sajla, bo wngkha haino borok wngwi achai phano bo Kaitor bo hwnjago. Bo phaimani hinkhe bono sininani hinkhe bo o swngcharo phaimani hinkhe o swngcharni borok bebakno sumsogo kwlai tongmani bagwi Kaitor bono ma rohorkha, jate bini bisingtwi bororok mwthangjak thung. Bini thwi kwthar bai o swngcharni joto sumsokno sui kwlangnani moto bo simino, bono Jisu. Jisu sabo tamo hwnwi bai khe sinina hwnkhe pura full kaham khe sini sokna hwnkhe boro mannai. Jisuno sininani hinkhe to chwng Bible ma porinai, Bible o bini puilani simi paithak jora bebak swijak tongo, bo borok wngwi tangwi achaina nangkha, bo achaio bo chukkhamo, abo chwng Bible o bebak no mannai, jodi chwng Bible o kaham khe porikha khe. Nang bumung khe? Ani mung khe Kishore Debbarma, ang Kanchanmalani, omo ani sinimung. Tam khlai tong sir? Ang to tabuk to as a Christian hisabe ang Christian ni samung bo khai tongo. Hwnkhe sinijaknai khe master chakri bo khai tongo. Tei agio telefilm bo khaikha, Kubui no Kwthar. Omoro no ani sinimung ta. Agi nayok khai paijak, sir sikla phuru teibo jik jik. Ani bagwi tabuk phano nayok ba nayok no hai si na. Hambai. Belai kheno hambai sir no. Jisu Khristo sabo omono chwng saimanani nango. Chwng Khristan phano wngthung, chwng Khristan ya phano wngthung, Jisu Khristo sabo chwng waisa chwng saimanani nango. Chwng Jisu Khristo sabo hinwi chwng saimankha hwnkhe chini bwkha chwng khakchangma tei tongthokma manai chwng. Tini o Jisu Khristono manwi chwng belai kheno kha tongthokjak, khakchangjak chwng manwi chwng belai kheno tongthok, a tongthokno chwng sai mano. Kwrwi phano wngthung, gwnang phano wngthung, bono sinikha hwnkhe tongthokma manai hai de sana nai. Jisu Khristono chwng mankha hwnkhe chwng kwrwi wng phano kwrwi hai ma tongya, chwng gwnang bo gwnang hai ma tongya. Tamni hwnkhe chwng Jisu Khristono mankheno bebak mankha o swngcharni hai tongthok, obo se chini belai nangmani chwng saimanani nango. Aboni bagwi chwng obono saimana thang hwnkhe chwng teibo Bible no chwng kwbang khe aro swijak tongo. Abo chwng o Bible poriwi chwng saimankha hwnkhe, chwng saimanani rutukha hwnkhe chwng saimanbai bebakno. Chwngbo haino agi saimaya tongmani o Bible porimani bisingtwi chwng tabuk swrai swrai khe chwng saimankha Jisu Khristo sabo. Tei chwng tabuk a Jisu Khristo no chwng manwi tubu tongthokma no chwng saimankha. Jisu no sabo waisa rutugwi naidi. Nwng Jisu tamo khlaiman nwng rutugwi naidi waisa. Belai hambai. Hambai. Ang Jisu no belai hamjago. Bo se ani bebak thwibo thangbo bo bai tongnai hinwi gosiwi najak. Nang bumung khe? Nuri Debbarma. Belai hambai. Jisuno manwi chwng onek bwkha khom khom hai ma tongo. Nang bumung khe? Mitali Debbarma. Yachaknai. O chwrairok bai kok salai nai lagina. Nwng sanda? Ang saya. Nwng Jisu sisini? Sino. Jisu sabo? Chwngno mwthangnaisa. Nini bumung khe? Saiba. Norok Jisu sisini sa? Sino. Bo sabo? Chwngno mwthangnai. Nini bumung khe? Suma Debbarma. Belai hambai. Tini bagwi swlainai jotono hambai.